kan hukum-hukum walil basmalah khamsatu ahkam. Al-wujub kama fi shalah. Dan bagi bismillah tu membaca basmalah ada 5 hukumnya. Sebagaimana kebanyakan perkara 5 hukum. Wajib, sunat, harus, makruh, haram. Bid'ah tang mana? Bid'ah bukan hukum. Jadi kalau orang kata hukumnya bid'ah, tuan-tuan, ketahuilah dia orang yang bodoh kan, bukan bid'ah kan, bid'ah ya juga kan. Dia orang yang bodoh. Pasal apa? Selah mana hukumnya hukum bid'ah. Bid'ah tu kategori. Itu tak apa kita. Baik, wajib baca bismillahirrahmanirrahim bila? Dalam solat. Bila? Semua benda dalam solat? Tak. Ketika kita membacakan Al-Fatihah. Semua mazhab ke? Tidak. Mazhab Hanafi tak baca bismillah. Kerana apa? Pendapat mereka mengatakan bismillahirrahmanirrahim bukanlah ayat pertama dalam Al-Quran. Lepas tu tidak sah kita ni solat di belakang imam mazhab lain yang mana itu memerlukan penjelasan panjang. Baik, jangan ambil dulu. Itu tak apa. Kerana apa? Bagi mereka sah, bagi kita batal. Wajib tak hukum baca apa hukum baca bismillahirrahmanirrahim pada Al-Fatihah dalam solat? Hukumnya wajib. Kalau tinggalkan apa jadi? Berdosa. Sah tak solat? Tidak sah. Baik, kalau tertinggal tak sengaja, maka wajib kita ulang balik Al-Fatihah itu dengan bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu jangan excited sangat dengar yang memekah Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tak baca bismillahirrahmanirrahim. Dia mazhab Hanbali. Mazhab Hanbali lain kan. Tapi kita mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i, maka kita wajib baca bismillahirrahmanirrahim pada semua surah. Tidak pada surah Al-Fatihah saja. Maka di situ kerana wajibnya membaca Al-Fatihah dan bismillahirrahmanirrahim merupakan sebahagian daripada Al-Fatihah, maka wajiblah kita membaca bismillahirrahmanirrahim di dalam solat. Luar solat apa hukum dia? Makruh. Kerana apa? Mengurangkan satu ayat daripada kita punya tilawah. Wal hurmatu 'alal muharram lidzatihi. Dan haram ke atas perkara yang diharamkan zatnya. Kasyarbil haram, kasyarbil khamar. Minum apa hukum haram baca bismillah kalau kita nak melakukan perkara haram. Contoh apa dia? Minum arak. Bismillahirrahmanirrahim. Contoh bismillahirrahmanirrahim. Apa hukum dia? Haram. Oh, kalau contoh saya nak minum arak, jangan baca bismillah lah. Tak, jangan minum arak. Haram dia. Hukum dia haram, double dia haram. Contoh dia. Lagi apa, nak berzina, jangan baca bismillahirrahmanirrahim. Okey, contoh saya berzina lah, jangan baca bismillah sebelum berzina. Jangan berzina, jangan baca bismillahnya. Jadi kalau orang mana minum arak dan sebelum minum arak dia baca bismillahirrahmanirrahim, dia telah mengadakan 2 dosa. Okey, kalau contoh saya nak buat 1 dosa saja, jangan buat dosa, tinggalkan perbuatan itu. Wan nadab mandub ala kulli amrin dhibalin. Baik. Mandub ni apa dia? Perkara yang sunat. Perkara yang sunat. Kullu amri dhibalin. Ai halin yuhtamu bihi syar'an kal wudu' wa kat ta'lif kitab an-nafi' kama taqaddam. Pada segala perkara-perkara sunat. Perkara-perkara sunat seperti wudu'. Apa hukum baca bismillah pada wudu'? Hukumnya sunat. Wajib ke? Tak wajib. Contoh sebelum solat baca bismillahirrahmanirrahim, boleh tak? Boleh. Walaupun agak rare juga, tapi boleh. Kan. Dan juga seperti menulis kitab yang bermanfaat. Kita nak sedekah, bismillahirrahmanirrahim. Itu barakah. Baik. Wal karahah. Karahah apa? Dibenci ataupun hukum makruh. Makruh tak boleh, seperti kanadhri ma yakrahu nadhruhu. Seperti melihat akan perkara yang mana dimakruhkan melihat padanya. Apa yang dimakruhkan lihat? Najis, kemaluan sendiri, kan, bismillahirrahmanirrahim. Makruh. Itu jangan baca bismillah lah, jangan buat. Perkara makruh pun jangan buat. Perkara baca bismillah pun jangan buat. Baik. Apa makna makruh? Kalau buat dapat pahala ke? Tak dapat pahala. Kalau tinggalkan
dapat pahala. Kalau buat dapat dosa, tak dapat dosa. Tapi kalau tinggalkan berdosa, tak dosa, dapat pahala. Saja kita trik. Jadi fiqh ni di kita otak kena berhubung, sel-sel otak kena berhubung. Kalau tak berhubung habis. Kan. Baik. Wal ibahah ataupun perkara yang mubah diharuskan. Seperti yang mana tak ada kemuliaan padanya. Contoh, kana qimata'in min makanil akhar makanan ilal akhar, seperti mengubahkan satu perkara daripada satu benda daripada satu posisi ke satu posisi. Contoh, saya letak saya punya minyak atar ni daripada bawah meja tak atas meja. Apa hukum dia? Harus. Tak balik dulu? Hukum dia apa? Harus. Tapi kalau saya letak Bismillahirrahmanirrahim, apa hukum saya baca Bismillah pada meletak perkara tadi? Hukumnya harus. Dapat pahala? Dapat pahala. Jadi boleh tak? Boleh. Buka pintu apa hukum dia? Harus. Tutup pintu? Harus. Bergantunglah, ada tutup wajib tutup pintu. Itulah secara umum. Secara umum. Jadi mulakanlah segalanya dengan Bismillahirrahmanirrahim. Baru Bismillah ni, baru 5 hukum Bismillahirrahmanirrahim. Memang tak dapat nafikan membicarakan tentang bab Bismillahirrahmanirrahim ni panjang dan memerlukan waktu panjang, tapi kita tidaklah memerlukan, kita bukanlah nak belajar sampai level tu, dan saya pun tak sampai lagi level gitu. Tapi cukuplah kita ni menyebutkan tentang Bismillahirrahmanirrahim. Amalan Bismillahirrahmanirrahim kita dah pernah sebut, iaitu apa dia? Antaranya baca Bismillahirrahmanirrahim berapa kali sebelum tidur? 21 kali atau 40 kali. Apa dia punya apa dia punya manfaat baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali sebelum tidur? Mudah-mudahan tidak nanti mengejut dan dielakkan dari gangguan, segala jenis gangguan. Baca Bismillahirrahmanirrahim pada sebelum tidur 21 kali ataupun 40 kali. Wallahu a'lam bissawab. Kita baca kitab Nasihat Agama